yang bisa membantu hanya satu saja. Dinyatokan di dalam Al-Quran, "Man zallazi yasyfa'u indahu illa biiz." Liek apo di bawah? Bacoan ka talingo laki wak, bo. Kalau ndak buah sumbayang, cucuan ka talingo. Allahu la ilaha illallah. Kok bampo jo, bacoan ka talingo. Kok main padusi, apa dia lah. Tu hak elo tu. Kacatiak tu angkunyo. Iyo, kalau lai benar, ndak apa-apa, Bu. Tapi kalau selingkuh, tetap badoso. Oh, cek Ungku ndak baa laki-laki selingkuh, ndak. Urang padusi tu, Ngku. Buliah. Ndak ado nan buliah, cek alah ado, Bu. Kalau ingin awak nan ndak balaki, cek lai, Ibu, mintak carai ka laki wak lo. Ndak. Agiah awak carai baa dah. Bantu awak lah basobok jo mantan awak kini dah. Mantan waktu SMA dulu, namo si Joko. Ndak Jokowi doh. Baa jo. Tunjuakan baru. Ambo ndak manunjuakan inyo doh. Padonyo selingkuah. Ninduak ko selingkuah bahayo doh. Awak ka lapau main chip, main koa, hanyo video call jo paja. Halo. Paja diantak setan. Yo bana mangikiak-ngikiak jo paja, tasia-sia doh. Ah, iyo bang, di ma bang? Kalau tibo di simpang anu, simpang Sombel. Simpang Sombel namo itu lah, kamari tadi tu. Oh, jadi bang kamari, iyo. Di ma sobo? Sobo wak simpang lampu merah. Muah aja. Ndak setan tu. Ajo laki e. Om, di ma dah? Wah, bang, jan lupo bali susu, susu. Susu Lactogen 2 tu anak tu ndak susu. Iyo, iyo, susu bali susu. Iyo, iyo, kalera. Tu jo laki e tu bahaso e, Bang. Piti bojo mantan e. Halo, assalamualaikum. La ilaha illallah. Dipiuah lidah itu. Giliran jo laki kareh-karehnyo, Pak. Ma dah kini? Masa, jan lupo, susu tu Lactogen 2, tu anak. Ni takana dah tu. Ni tacuri udah susu. Susu ado tacuri den. Tu giliran jo laki, nelpon model tu. Ah, giliran jo mantan tu, nyo sabana bajelo-jelo tu. Halo, Bang, di ma, Bang? Assalamualaikum. Tembak dek patuih dia. Cubo tanyo, lelaki yang mana nan sanang hati e, kalau istrinyo ba-video call jo urang lain? Ndak surang alah jo laki-laki ko nan ka sanang ko doh, Bapak Ibu. Tahu ka Ibu, tidak boleh wanita masuk surga sebelum suaminya reda. Kami isuak sarugo, eh. Kami apo nan doso kami? Kami pahalo, eh, bo. Bagi balanjo sakolah pagi, pahalo. Bagi balanjo bini, pahalo. Alek. Mangai-mangai pahalo taruih ni. Kalau mampadusi badoso surang aja, mangecek badoso, magunjiang badoso, bingik ini induak jo tu badoso, indak bakasapoan ini induak jo baru badoso, indak marampok urek ini induak jo baru badoso. Nyo lai babaju, tapi nampak je nyo. Ah, baju e namo e. Baju tu lai panjang baju e. Tapi, apo namo e? Tapi lah duo je kalua. Baju a namo e tu? Nyo lai baju tapi payudara e gadang. Ah. Pasal ambo bujang. Tu dicaliak dek awak. Manga dicaliak kan awak salah. Manga dicaliak. Awak disalahan e. Manga itu nak dicaliak. Padahal pun inyo nan mangada-gadaian kalua. Liek jo baju nan sampik itu nan dipakai. Tu ado nan mudo-mudo kini ko. Ah, kadang bafoto lo tu di Facebook. Bantuak setan takapik bantuak e. Adek kawan e tu, semakin-semakin aja ya, Bu, ya, cek kawan. Oh, sanang ati e tu. Semakin bantuak setan bantuak e. Bu, ambo nan manangga lo, sanang pakai leceng ko, sanang baju sampik ko, silakan. Tapi jan dicaliakan ka balai tu. Iko pakai baju sampik, pai pasa babujang. Mamak macam liak ketua ka Angku mah. Lamaan di awak namo e. Karano iyo tu kalau ungku dicaliak lah. Tu mantang kami ungku, ba ado pasu lo kami. Awan salah kami bukak-bukak. Bukak siko, foto sagalo macam. Buek lah, kami tahu awak ancak. Memang parampuan itu memang ancak. Perhiasan lah. Perhiasan kami itu memang wanita, tapi ndak model itu caro doh, Pak. Ndak model itu duduak, ndak ka balai itu doh, ndak di media itu doh. Untuk siapa kecantikan kito ko? Untuak urang nan halal dek awak. Suami wak, baa nak sanang suami wak tu? Ndak babaju je, ndak babaa gitu lah. Kau ni udah, anu lah, baputa-puta. Ah, ndak baa lah. Tapi kalau diaduan urang lain-lain ko, mamak, ketua, imam katik, guru-guru, ustaz, ah, ndak lama dah. Ado lo wakatu babaju sampik tu ado lo. Iko wakatu babaju sampik, baok ka balai, baok kalua. Ah, sia maraso ko, urang laki-laki, sia sabab e, padusi. Ah, tingga tu, pokoknyo saketek-saketek mau sampaian. Kok ka bangih, ka bangih lah, lai. Tu bilo ka mau sampai ka awak, lewat sabuah sakali deh, boy. Kau tibo dek kau mangkuniang, aka juku tu lah kau. Antah lawak aja tu deh. Lawak aja dipanganai. Lalu dibawa cik Allah pulang. Nah, ulang liek. Lima tadi tu. Nabi disusukan oleh Halimatul Sa'ad. Nan partamo sakali susu Halimah. Nan ndak basusu lah basusu. Naiak ka ateh unto, kiro e, Pak, Nabi baru manyusu, paluah tibo sajo. Bapaluah di iduang. Diambiak dek Halimah paluah iduang Nabi ko. Dipaliakan dek Halimah ka unto. Lansuang gapuak unto tu, kuaik lansuang. Ah, kecek urang Piaman. Kalau doa nak ketek tu, ketek bapaluah iduang e, amuah batakanak mah, kecek urang Piaman. Antiang lo urang Piaman, kalau lah baca kok cangkuak e deh. Iyo, urang Piaman tu banyak macam e deh. Urang Piaman ko, iyo boleh tu. Ah, palian. Lansuang kuaik unto. Taruih jalan tibo di Bani Sa'ad. Tibo di situ, Bapak Ibu, Rasulullah manyusu dengan Halimatus Sa'diyah baduo dengan kakak e, anak di Halimah nan banamo, yaitunyo, oh, Damrah. Capek carito, Bapak Ibu, yo, karano wakatu kito. Caliak keistimewaan Nabi sakali bae. Kato Muhammad, "Umi, ya ada apa? Ambo pingin lo pai jo Buda Damrah manggubalo kambiang, Umi." Kecek Halimah, "Ndeh nak, engkau kecil, engkau kenek baru Muhammad. Kalau pai lah engkau main paok, beko dimakan itu binatang buas." Nabi ko, Pak, sakali takah nanti nyo niang itu. Oh, kato Uci Umi nyo niang lah. Lah sabulan, 2 bulan, dibuek lo proposal baliak, diusul lo baliak. "Umi, apo nak? Ambo yo pingin bana nak manggubalo kambiang samo Uda Damrah." Sakali lah duo kali, diizinan dek Halimah. Iyolah. "Damrah, iyo Mi, marilah, ko adiak Muhammad ingin ikut manggubalo kambiang." "Siap. Ingek beko, ang jago adiak, paliharo baliau, beko binatang buas banyak, sagalo macam." "Oke Mi, siap." Oke. Kambiang bapak tu banyak. Biaso e Damrah main bawa kambiang ko, Pak. Ka suok ka kida bagalacak kambiang. Tibo Nabi Muhammad, Muhammad ketek juo. Damrah satinggi ko, Muhammad samo pinggang ko. Kecek Muhammad, "Wahai sagalo kambiang, jalan!" Dak ado manyimpang ciek lah. Damrah tacengang, "Wah, patuah sampai kiang ye mai." Anok e lah jo. "Kiri," kecek Muhammad, belok kiri sadolah. "Makan," makan kambiang sadolah. Sagalo nan tatampuah dek Muhammad, batu, tumbuah-tumbuahan, binatang, semuanyo bapak baco salam. "Assalamu alaika ya Rasulullah." Batu baco salam, nyamuak baco salam, tumbuah-tumbuahan baco salam, semua yang tatampuah baco salam alaika ya Rasulullah. Padang rumpuik, kambiang lagi makan, tibo rimau sikua. Gadang rimau nyo. Sagadang sia lah. Andak ado sikua. Gadang nyo, gadang bana. Rimau Sumatera tu nah tibo, rimau Piaman nah tibo. Muhammad ngenek nyo. Rimau gadang tibo. Nampak Muhammad dinyo di tangah-tangah kambiang. Kecek nan marah, "Maek, maek, diak. Rimau gadang tu diak, mamajek, mamajek batang lapan." Kalau di Padang Alai kan banyak batang lapan. Di Makkah tu ado jo. Majek batang kurma. Nan Nabi Muhammad, ndak buah majek tu, tagak aja. "Muhammad, itu harimau babahayo, Muhammad, binatang buas, marilah diak." Caliak dek Nabi Muhammad, lah marah lah naiak. Nabi Muhammad tagak aja. Caliak dah marah ka sungai lah, kapereh lah. Mamanjak ka sungai. Si lambuih tu arah aia mancua kalua ka sungai. Caliak dek Nabi Muhammad, ah, udah mangangak nak katantuan. Mau dari jalan satu, duo, tigo. Akhirnyo, tibo harimau di adokan Nabi. Serigalo gadang. Nan kecek jamaah harimau tu ka makan Nabi Muhammad. Kiro tidak. Tibo di ampu kaki Nabi, dicium ampu kaki Nabi, dan dikaliliangannyo Nabi. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi, salli alaihi wasallim. Sudah dikaliliangan Nabi tigo kaliliang, sudah basalawaik, harimau pai lai, serigalo tadi pai lai. Dah marah kakak e baru turun, dituruik e di, "Maik, apo nan baco kek rimau tadi, Maik?" "Ndak ado babaco-baco doh, Kak. Cuma nyo mancium ampu kaki ambo, tu nyo salawaik. Dah tu nyo pai lai." Oh, baru tahu dah marah, bukan sembarangan Muhammad ini. Ini waktu kecil, Bapak Ibu, lun jadi nabi lai, lun jadi rasul lai. Alam sudah bersalawat, semua yang ada sudah memuliakan Rasulullah. Kini kito umat Nabi di akhir zaman, ndak pernah sobok Nabi, ndak sakampuang jo Nabi, ndak sapasukuan jo Nabi, tetap cinta kapado Nabi, tetap salawat kapado Nabi. Allahumma salli ala Sayyidina wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sapasukuan je indak jo Nabi doh. Tapi awak salawat akan Nabi. Kenapa? Karena kita cinta, karena kita tahu bahwa yang bisa beri syafaat hanyo Nabi kito sajo. Nanti, Pak, di akhirat, diimbau lo. PKDP, Rimbo Bujang, siap. Muncul ketua umum, kakak bawah, ditimbang. Timbang kiro e, pahalo dapek 10 ton, banyak, Pak. 10 ton, 10 ton tu 10.000 kilo tu. Lah tamasuak pahalo mauluik kini e. Nah, iyo doso e. Doso e kiro e 10 ton satangah on. Pengadilan darurat memutuskan ketua PKDP Rimbo Bujang masuak narako jahanam. Wah. Karano doso banyak pado lai ngarati awak ko? Mau ngarati mah sudah ngaji lai. Ko contoh sabana. Nah, iyo. Lah ka masuak ka narako, kecek Muhammad, "Eh, malaikat!" "Iya, ada apa?" "Ini umat mau ka di mana? Mau dibawa ke mana ini?" "Iko, Mek, ka dibawa ka narako." "Ketua PKDP, nak?" "Iyo." "Ketua umum PKDP Rimbo Bujang, kato tu." "Baa ka babawa ka narako?" "Doso e banyak pado paha." Bersabda, "Barang siapo nan sanang hatinyo, barang siapo nan berbahagia dia, barang siapo nan sato dia mandangakan maulid Nabi aku, kelahiranku, sanang hati di hari kelahiranku, aku beri syafaat," kato Rasulullah. Pahalo di Tuhan. Pak diangkaik, lah bagak, lah bagak suok barang tu, ah. Lah, turun lah, sarugo, sarugo. Masuak tu ka sarugo tu lah. Itu syafaat itu, Pak. Nabi wak sorang nan bisa sajo ketua. Nabi Adam ndak bisa. Diimbau lo ketua PKDP Muaro Bungo leh. Muaro Bungo siap. Bapak Ibu, disurvei sampai hari ini, tamasuak ambo bagai, siapapun kita, banyak je doso pado pahalonyo. Baa dunsanak, ma nan banyak doso pado pahalo? Oi, ma nan banyak doso pado pahalo? Barati kito butuah syafaat Nabi, Pak. Mako Nabi manjamin, "Kullu ummati dakhalal jannah." Seluruh umat aku itu masuak sarugo, jar Nabi. Umaik Nabi itu masuak sarugo sadolah, Pak. Awak ko lah jaleh masuak sarugo sadolah, jar ko. Tapi bapanggang dulu agak 2000 tahun mah. Apolagi ni induak. Tu agak lamo panggangnyo. Ni induak jo baru tuangku. Tuangku jahek nan induak. Nah, ambo, Bapak Ibu, ini induak ko banyak bana doso. Iyolah, bagunjiang ni induak jo baru tu. Ado kan laki-laki bagunjiang baru, Pak? Bilo? Lai je. Ma doh. Lain lo model urang induak panuduah. Ndak ado doh induak. Indak juo. Lah manurusan itu. Kalau ibu-ibu, namoe bagunjiang. Kalau apak-apak, namoe maota. A bedae ko, kalau bagunjiang badoso, kalau maota indak. Nah, itu. Cubolah, contoh, ambo kini siko. Bisuak tibo di kampuang ambo, tarkek urang rumah ambo ka kaliliang, ambo patang ka bulik Nabi di Bujang, yo bana rami bana. Urang-urang Bango tibo, Serangoon tibo, botan sadolah, rami, malimpah sampai kalua, pakai TV, sagalo macam je. Ketua umum e mudo, ndak ado nan salah kecek, ndak ado badoso tu, Bebo. Mangecek urang rami, urang Tepo tibo, Boro-Boro tibo, Serangoon tibo, Bangko tibo, Kuabang tibo, ketua PKDP, mudo kanduang, urang banyak, ndak ado doso salah. Tapi kalau ni induak, pai ko malangko PKDP, lai, lai, lai lah, ado ndak dapek nasi doh, kai. Sajak jam 7 den tibo di kota. Nak puluah, puluah, ha. Padahal di kota lah 50 lah sadakah di kota. Tu bawa ka surau, apolagi bagalek. Bagalek. Ni ko bagalek ko masih desi patang. Lai. Lima alek, wai. Alek es mana rami di kau. PKDP tu tibo, ketua tibo, anggota rami alek di kau. Tapi sayang, samba ndak ado. Ado kan laki-laki mamotang samba barang? Dah. Lai jo kecek bulek. Labiah wakatu ibu. Pasangan sabaleh, ah. Ketek leh, Bebo. Nabi, nyo lamo-lamo urang, kalau leh, Bebo, awak lah litak nampak leh, Bebo. Oi, bisa makan kamuco, Bebo, baca doa, leh. Ayolah, kami lah makan kacang rumah Haji tadi. Lah, mungkin Bapak Ibu, awak nan jauah dari Bangko, nan jauah dari Sarolangun, nan jauah dari Komang Kuniang, nan jauah datang dari Tepo, samacam tu. Ambo ingin Bapak Ibu, jan galak ajo ibu pulang, Bapak Ibu. Padahal awak di Bangko dak pernah basobok, di Tepo, di Tepo ambo alun di sana. Lah ka Tepo atau ka Budo? Moro Tepo lah awak sajo. Alah juo, ka Komang Kuniang ambo alah juo, Bapak Ibu. Ka Bungo tu acok bana, ketua masih takana deh. Lah, kini ambo ingin Bapak Ibu, ado nan awak bao ka kampuang awak tu. Jan sampai sekadar mancaliak ambo, mancaliak lawak ambo. Biaso bakecek ketua tadi, caliak di YouTube ni lansuang. Samo, Bapak Ibu. Yang penting, a yang awak bao baliak Maulid Nabi ko. Yang pertama sekali, ingek, wahai Bapak Ibu, bahwa sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lah contoh tauladan hidup kito.